Sain Cymraeg gyda is-deitlau cymorth. Cerflun Llywelyn Fawr, Sgwâr Lancaster. Crewyd y cerflun lliwgar o Llywelyn ap Iorwerth, Llywelyn Fawr, gan E.O. Griffith yn Lerpwl yn 1895. Mae'n sefyll ar ffynon a grewyd gan Benseiri, Grayson a Gold. Yn ôl sôn, cafodd Llywelyn ei eni ger Dolwyddelan, ger Betws y Coed, yn 1174. Trechodd ei ewythr ei hun mewn brwydr ger Conwy yn 1194. Ehangodd ei diriogaeth gan ddod ag undod di-gynsail i Gymru. Ar ôl hyn, cafodd ei teitl Tywysog Cymru. Mae'r arysgrif o amgylch y ffynon yn honni mae Llywelyn a sefydlodd Abati Aberconwy yn 1184, pan oedd Llywelyn yn y blentyn. Bu fynychoedd Sisteriaidd osod sylfaeni ar Abati yn 1172. Roedd yn 1186 pan roedd y cyfleusterau wedi cyrraedd y safonau gofynol i allu galw'r lleoliad yr Abati yn swyddogol. Mae eglwys freiddiol Abati Aberconwy wedi goroesi gyda gwahanol addasiadau, sef Eglwys Santes y Fair. Bu farw Llywelyn yn 1240 a chafodd ei gladdu ar dir Abati Aberconwy. Yn ôl sôn, mae Castell Conwy yn sefyll ar y fan lle cafodd Llywelyn ei gladdu. Mae arch garreg wag, arch honeddig Llywelyn, yn yr eglwys yn Llanrwst bellach. Collwyd ei weddillion nifer y flynyddoedd yn ôl, efallai yn ystod cyfnod diddynnu mynachlogydd ym Mhrydain yn yr 15fed ganrif. Roedd y ffynon a'r cerflun yn dathlu cwblhau'r cynllun cyflenwad dŵr wedi sefydlu ar gronfa ddŵr Llyn Cowlyd. Roedd yn rhodd gan Albert Wood, cyn faer Conwy, dyn busnes cefnog ac oedd yn byw yn Modlondeb, tu allan i waliau'r dref. Ni chafodd y cerflun efydd ei beintio tan yr 1950au.